En couverture du prochain numéro d'Essence en kiosque aux États-Unis demain, Janet Jackson resplendit de bonheur. Une attitude qui tranche. Avec ce qu'avoue l'artiste dans la longue interview accordée au mensuel, depuis des décennies, elle ne cesse de lutter contre une profonde dépression. Quand il s'agit de bonheur, je ne suis pas une experte, explique-t-elle dans un extrait de l'entretien diffusé sur le site internet du magazine. Le bonheur est insaisissable. Une réunion avec de vieux amis pouvait me rendre heureuse. Un appel d'un collègue pouvait me rendre heureuse. Mais j'ai parfois vu l'échec de mes relations amoureuses comme étant de ma faute, et je suis facilement tombée dans le désespoir. Plus grand que Janet Jackson, un chirurgien est formel, son nez risque. L'apostrophe, effondrement, une instabilité émotionnelle contre laquelle elle a maintes fois lutté. Je pourrais passer ma vie à analyser la source de ma dépression, ajoute Janet Jackson. Le fait d'avoir peu d'estime de soi peut être ancré dans un sentiment d'infériorité remontant à l'enfance. Ça peut être lié à des objectifs que l'on veut atteindre mais qui sont trop éloignés. Et il y a bien sûr les problèmes sociétaux que sont le racisme et le sexisme. Mélanger le tout, et cela donne une dépression, une maladie tenace et effrayante. Plus grand que Janet Jackson, trop émue en chantant un de ses titres, tel fond en larmes sur scène. Pour s'en sortir, la chanteuse a trouvé un antidépresseur on ne peut plus naturel et sans risque d'accoutumance. Quack, son fils est né l'année dernière. Le plus grand bonheur, c'est de tenir mon fils dans les bras et de l'entendre gazouiller, ou quand je le regarde avec ses yeux rieurs et qu'il me répond avec tant de tendresse, conclut Janet Jackson, quand je l'embrasse, quand je chante doucement pour l'endormir. Pendant ces moments sacrés, le bonheur est partout, même entre ces lignes.